Yakung bai jwngjalo kwlaijak khoroksa borok, phiyaba rang puisani biyalni bagwi doctor phunukjagwi manya wngwi tongkha. Paithago bono chubachu khlainani bagwi bwskango phaikha Jalal Khedmat Al Insan Foundation. Thanai 11 April ni salmario Matabari ni simi Udaipur railway station wngwi bini sak baithangni nogo thangwi tongphuru uklok twi phaiwi khungsa bike thutai rwphaikha bono. Aboni yakulo yakungni kainwi bekreng baikha Hanif Miyani. Sak baithangni rang tongma bai kaisa bekrengni operation khlairikha bo. Phiyaba rang puisani biyalni bagwi tei kaisa bekrengni operation khlai manya wngwi tongkha Hanif Miya. Aboni bagwi talsa romwi belaino kosto khlai tongmani nangkha bo. Bini patimungni koktwma manwi Hanif Miyano chubachu khlaina bagwino thangwi sogwikha Jalal Khedmat Al Insan Foundation ni chairman Ali Ashraf Miya. Sano salo Hanif Miyani nogo thangwi bono doctor naijakna bagwi 10,000 rang yapharwi phaikha Ali Ashraf Miya. Doctor naijakmao teibo rang nangkhe borok teibo chubachu khlainai hwnwi sakha Jalal Khedmat Al Insan Foundation ni chairman Ali Ashraf Miya. এদিকে আসার কারণ হইলো রাজনগর মরাচমুনি আর কি। তোমার নাম কি জানো? হানিফ মিয়া। হানিফ মিয়ার বাড়িতে আইলাম। আমি একটা খবর পাইছি, উনি কিছুদিন আগে বাইকে অ্যাক্সিডেন্ট করছিল উদয়পুর রেল স্টেশনের সামনে। তো করার পরে ওনার পাওটা দুই সাইডে ভাঙ্গা গেছে, এটা ভাঙ্গা গেছে, পুরা এটাও পুরা ভাঙ্গা গেছে, দেখো। তো টাকার জন্য অপারেশন করতে পারতেছে না। তো আমারে যে কোনো সুসরে একটা কইছে যে একটু হেল্প করার লেগা। তা আমি হের বাড়িতে আইসি, হেরও দেখতে গেলাম, 10,000 টাকা দিয়ে গেছি, হ্যাঁ, অপারেশন হওয়ার লেগা। Bureau Report, Kok Khorang.